皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Sean, do you know the word May sickness? May sickness? Yes. No, what is this? In Japanese, we say 5月病. And around that time, around May, people tend to feel sick. And then people tend to feel, oh, I don't want to do this, I don't want to do that. I'm not sure why, but do you have something like that? We have something similar called seasonal affective disorder, or SAD. Sad. Seasonal affective disorder, though, is kind of connected to the seasons. So some people lose motivation in winter, some people lose motivation in the summer. So it's not exclusive to May, like the Japanese version. So in Western countries, summer and winter. Every season. Every season. Oh, yeah, the change. Yeah, it changes. Yeah, that's why it's called seasonal affective disorder. Yeah, so in Japan it happens. So maybe people feel sick now, and people lose motivation. So I wanted to have something funny for this episode. Okay, yeah, we have to give people the motivation again. Yes. はい、皆さん、5月病の季節ですね。例年よりも梅雨がね、早く始まったということで、大阪ももう毎日雨がね、降っております。お天道様が泣いていらっしゃるのかなってね、いうような季節が毎日続いておりますが、僕はふと思ったのが、結構、その日本ではこの時期しんどくなるとか、日本ではこういう迷信があるみたいなことあるじゃないですか。例えばなんだろうな、僕いつも思うのが厄年とか、あれって日本の基準でいくじゃないですか。で、海外の人は同じ年齢でもそういう時期はないってなると、じゃあそんなの厄年なんてないでしょって僕は思っちゃうんですよね。それと同じでショーンとね、この前ね、ジョリーパスタ一緒にいたことがあるんですけど、会った直後にね、昨日チーズ食べたからさ、すごい昨日うなされたんだよねって言ってて、どういうことチーズ食べたらうなされんのって言ったら、イギリスではチーズを食べたら翌日うなされるっていう迷信があるんですって。そんなショーンがそのジョリーパスタで頼んでたメニュー、チーズパスタでございました。その日またチーズ食べるんかっていうオチなんですけれども、でも僕たちね、チーズ食べてもうなされないじゃないですか。でもイギリス人はそう信じてるっていう、国ごとによるね、信じることってあるので、その5月病っていう言葉、ショーンのあるのって聞いたら、SAD、シーズナル、Affective disorder、こう季節によって影響が受けるこうしんどさっていうのはやっぱあって、季節が変化した時とかにしんどくなるけれども、5月っていうのはないっていうことなので、僕の結論は5月病なんてないって言いたいんですけれども、でもね、僕たちしんどいってね思う方もいらっしゃると思いますので、ちょっとでも今日は元気になっていただけるエピソードにできたらなと思っておりますので、一緒にモチベーションを上げていきましょう。そして土曜19時 YouTube もまたアップされますので、この前ポッドキャストを使った効率のいい勉強法、スピーキングとリスニングもやっちゃいましょうという、僕がよくやってた勉強法もご紹介してますので、新しい動画もぜひぜひ見に行ってみてください。So, Sean, are you ready? Yes.So, you didn't cheese. ごめん、間違えた。You didn't cheese やって。You didn't eat any cheese? I did this morning, so maybe I'll have some nightmares tonight. Tomorrow. Oh, I mean tonight. Yeah. Okay. So, are you ready? Yes, I'm ready. Yeah. そうだと。Seanの台本なし英会話レッスン Episode 167.Okay, what is the topic for episode 167, Sean? The topic for today is Disney. 最高今日のお題はディズニーです。僕ね、もうディズニー大好きじゃないですか。知らんわって話かもしれませんけれども、大好きなんですよ。 YouTube のネタとかもね、僕ディズニーだらけなんですよね。もうコスチューム着まくってディズニーソングを歌いまくるっていうね、動画もあるくらいディズニー大好きなので、とても楽しみにしております。このお題はショーンがね持ってきてくれまして、シリアスなお題とね、こっちどっちがいいって言われて、もちろんもうディズニーって僕言いまして、その理由がね冒頭にも言いましたけれども、今皆さん落ち込まれてる方も多いんじゃないかなって思ったと同時に、なんかね、僕5月病っていうほどでもないんですけど、ちょっとねここ最近めまいがしたりとか、すごい咳が出たりとか、僕自身もなんかこう元気なのになんかちょっとだるいなって感じることが多くて、今日電車でもなんかこうこれを何かコンテンツにしたいな、しんどいっていうのもコ
コンテンツにしたいなと思ってたんですけど、ショーンからディズニーっていうのを聞いたらもうボーンって元気出たんでそう、これでいこうと思いました。So you brought me this topic. Yes. And then I was also thinking about my situation. So I'm not feeling perfectly okay now. So on a train, I was assuming, I would be able to talk about my honest feeling. I'm not feeling good. And then is there any good topic? But, you ask me, like, do you want to talk about it? Then let's do it. And my, negative feeling is gone. Yeah. So, because whenever we meet up, we always have this quick, 5 minutes negotiation. Okay, we've had this request, maybe this would be a good topic. So I gave you a couple of options at the start, and you were like, yeah, I guess it's okay. Okay, how about this other topic I prepared? Disney. Oh, Disney. Yeah, okay, let's do it. Let's go. I was like, whoa, okay, I guess we're doing Disney today. So, first of all, why did you bring this topic? The first reason is because I've got a lot of questions that I want to find out about. The first thing that I want to ask you is, why do you like Disney? You want to ask me? Yeah, I want to know because I know you love it so much, right? Okay. Oh, I have so much to say. It's a lot. But I like the concept and the purpose. So, I don't want to exaggerate it. I'm sorry, I don't want to exaggerate. But I feel like what I'm doing can be similar to what the Disney company is doing. What I mean is that, through works, I think they want to change something. And they want to tell the audience important things for humans. So diversity or caring about others. And like this, I always feel something strong and then something meaningful from Disney works. Yeah, that's why I love it. Yeah, okay, so you're thinking of it from a kind of almost like a business perspective, but also like the overall message that Disney are trying to produce. So two different aspects. Yeah. Right? For us, it's easy to say what is important. Like, we should do this or we should do that. But usually people don't listen to it. Yeah. Without any, collaboration with something. Yeah. But about Disney, their main purpose is making work. And then, making some works. And then they create and produce each, story. Then in that story, it always has kindness or important messages. Yeah. So, yeah, that's the things I love about Disney. So not only about business perspective. So they're The message. I think they're smart. Oh yeah, definitely they're smart. Yeah. With that, I can kind of relate. I remember when I was growing up, there would always be Disney movies, at the cinema or on TV, that kind of thing. And I'm trying to remember what the first Disney movie was that I saw. I think it was either maybe Lady and the Tramp. Do you know that one? Lady and the Tramp. Lady and the Dogs Tramp. one. The two dogs, yeah. I know. What's the Japanese title? ワンワン物語。ちょっとふざけてるよね、確かにこれ聞いたらね。ワンワン物語ってな。What's funny? It's completely different to the. What is the English title? The Lady and the Tramp. So the lady the names. The image is that the lady is this very beautiful, elegant kind of woman, and the tramp is this homeless, dirty guy. Right? But the names of the dogs are also Lady and the tramp. But I think that was maybe the first Disney movie that I saw. It was either that or Dumbo. I kind of have a rough memory of seeing Dumbo as well. But I remember the one Disney movie that had the biggest impact on me, that made me realize, these are not just cartoons. These are cartoons with a message. Yeah. Was The Lion King. And I remember watching the Lion, like 1994 around the time when I was born, so around 1992 to around 4. So around that time. And so obviously I was quite young. I must have been like 6 or 7 years old maybe.
And I remember watching that movie and thinking, okay, yeah, this is really fun. You know, dun, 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 I can't just wait to be king, and doing all the dances and stuff. Oh, this is nice. And then his dad dies, like in that stampede. And I remember as a kid that hitting me like emotionally, and just being like, oh wow, yeah, Simba's dad has died, and it gave that really strong impact to me, like the realization of our parents are these, you know, big, strong characters. You know, like what's his name? Mufasa. Mufasa, yeah, like he's a big, strong lion, right? So I was like, oh, that's like my dad, you know, this big, strong guy. And then he dies, and it's taken away, and that Scar ね。 by Scar, and like that had like a emotional impact on me, and it made me realize, yeah, our parents are big and strong characters, but they are going to die eventually. And like learning that at like what 7 years old or 6 years old is very emotional. So for me, that impact of Disney and having that message, I mean, I feel the same as you in that way. Yeah. I see. なので、ここまでね、ちょっと訳していきたいなと思うんですけれども、まず、works。おい。なんや、今のちょっと。works, W-O-R-K-S. そう、仕事をするのね、ワーク、働くあるじゃないですか。あれをね、こう名詞で、作品という形で表すこともできるので、ワークス、ドリームワークスとかのワークスもそうだね。DreamWorks も、ワークスも、作品ですよね。シュレックとかの会社っていうふうに覚えてもらうといいかなと思います。僕さっき一瞬 S 付け忘れた瞬間あったかもしれないので、ちょっとそこ注意してくださいね。ワークスの形で作品になりますね。いきなりね、ショーンが僕になんでディズニーが好きなのっていう質問からだったんですけれども、もちろんいっぱいあるんですけど、なんかね、僕はその彼らがやってること、掲げてることっていうものがすごく自分のやってることと似てるような感覚がすごくあって、恐れ多くも、で共感ができる、で目標にしたいって思う形なんですよね。でそれが何なのかっていうと、こう仕事をやっぱする上で、誰かをこう助けたいとか、誰かを元気にしたい、でこういうメッセージを伝えるべきっていう何かその社会的に大切なことっていうものを作品を作るというものと絡め合わせながらやっているっていうところが僕は本当にすごくいいなと思っていて尊敬してるんですよね。なのでジブリの宮崎駿さんとかも含め、僕そういう何かを作り出す人をすごくこう尊敬しがちで、かつただなんかヒットさせたいとか売れさせたいっていう自分の目的だけじゃなくて、人をも幸せにしたい、社会を良くしたいっていうメッセージを含んでる仕事っていうのが僕はすごく好きなので、ディズニーは何かこうメッセージ、優しさだったり、多様性だったりとか大切なものっていうものをこう伝えてくれるからこそ好きっていうことでしたね。でショーンは初めて見たのは、ワンワン物語、名前なんやこれふざけとんなって確かに聞いたら思ったんですけど、英語の場合はレイリーズ&トランプ、あれです、キャラクターの名前なんですけどね、ワンちゃんの名前なんですけど、確かに英語で聞くと2人とも名前がレイリーズとトランプなんですけれども、英語だとレイディー&ジェントルメンのレイディって響きつつトランプ、つまり貴婦人、いい女の人と、ホームレスのワンちゃんっていうのをもうタイトルからね、名前から表せるみたいですけれども、日本語の場合ねちょっと難しいのでワンワン物語っていうちょっとね猫だったらこうニャンニャン物語になるんかなっていうようなね感じですもんね。そういうタイトルになってますよと。でそれが初めてショーンが見たドラマらし作品らしいですね。僕も初めてかどうかは分からへんけれども、ちっちゃい時よう見せさせられた親に、そう後でそれ言うけれども、親はすごく僕にディズニーを見せたので、ワンワン物語も見たし、でダンボも見たし、ショーンがね見たって言ってたやつ、あとは最後に言ってたのがライオンキングですよね。で初めてショーンがそこで死っていうものを6歳7歳の時にこう感じたと、作品を見た時に、お父さんがねそのスカーという、悪いライオンさんに殺されてしまってっていうところからすごくメッセージ性があるっていう作品がディズニーがやっていることなんだなっていうのが分かったので、すごく共感できるっていうお話でしたね。ライオンキングは日本でもライオンキングやね。ガオガオ物語とかじゃないね。そうなんでやろうねっていう、ライオンキングはライオンキングっていう感じですね。Yeah, so when I was younger, I mean when I was a little kid,
my parents, especially my mom, often showed me a lot of Disney works because one of the things she was saying to me was, I want you to be a kind person. So like this is just my idea. Yeah. But people who are grown up with Disney works and the people who are not can be sometimes, different. Yeah. And it's not only about Disney. So when we are younger, it's important to see and to, watch those heartful and kind works. I think so. Yeah. So do you have any reasons for your parents? Did they show you the Disney works because of what? Not really. Not Like, I think they just put the movies on because they were kids' movies, right? Kind of entertaining. I don't think they were trying to teach me any like life values or anything like that. But that doesn't mean to say that I didn't pick up anything from those movies, right? For example, Lion King, realizing about mortality and growing up faster than you'd like to, But I think I don't think my parents kind of showed me those movies to kind of inspire me or to give me some kind of strong message. But I definitely picked something up from them, I think. Mortality, can you spell that? Mortality, yeah. ちょっと難しい単語ですけれどもね。Yeah, mortality. はい、全部こちらはインスタグラム台本なし英会話レッスン専用アカウントに一つの写真にしてスペルをアップしてますのでご覧くださいね。日本語で難しいな。ただ死っていうよりも僕たちみんな死ぬじゃないですか。いつか。僕は400歳まで生きるつもりですけれどもねって言いたいけれども、そんなに生きれないじゃないですか。絶対死ぬじゃないですか。っていう死っていうただ death じゃなく、なんか死ぬ運命にあるみたいな感じのニュアンスがこのモータリティに入ってるかなって思うんですけれども、そうなので不確実性みたいな、儚さみたいな、常に存在できるものじゃない、いつか絶対散ってしまうっていうような感じのニュアンスかなって思いますかね。そうですよね。なので僕の親はちっちゃい時に優しい子になってほしいっていう目的でディズニーを見せてたらしいんですね。なのでショーン的には親御さんが何か目的があって見せられたのがあったのかなって理由があったのかなと思ったんですけれども、全然そういう特別なところはなかったと。ただ子供のカートゥーンっていうところで見ていたっていうことらしいんですけれども、僕もなんか将来もし子供ができたらちっちゃい頃にディズニー見せたいなと思ってるんですよね。で個人的になんかディズニーをちっちゃい時に見てる人と見てない人、あるいはディズニーだけじゃなくてもいいんですけど、優しい作品に触れてる人触れてない人で、なんか僕感受性とか心の豊かさって変わってくるんじゃないかなと思うので、なんか優しい作品っていうものは僕も見せたいなって思うんですが、So, we talked about the reasons why we watched it. And then especially, when we were kids, we were watching it. Yeah. That's something we have in common. Yeah. So my next question is, why do you think it's so popular even among adults? This is one of the things that I noticed, especially when I moved to Japan. Really? Yeah. In England, it's really not that common to hear adults talking about Disney. Usually the only time adults talk about Disney is if they're talking about their own children. If they say, oh yeah, I'm taking my kids to see the new Disney movie because they want to blah, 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 right? But in Japan, what I've noticed, especially with girls, everything is Disney. Right? Disneyland, like the amount of girls that I've spoken to and they're like, Disneyland ikitai na, kind of thing. And I think, yeah, okay, like how old are you again? I have to double check to make sure like if they're like 17, 18 or something, they say, oh no, I'm 28. I'm like, oh, okay, so you're 28 and you're still heavily into Disney. To me, that feels a little bit strange. And I think that's just because, coming from England, if, we hear kind of adults talking about Disney, it changes our image of that person, I think. Because we associate Disney with kids. When we grow up, we watch them as kids. So when you hear adults talking about Disney, it kind of makes you, I don't know, I don't want to say judge that person, but makes you think differently about that person, perhaps.
But when I moved to Japan and I started to notice there were more and more adults talking about Disney, I just realized, oh, this is like an accepted thing. This is just the usual, right? But I couldn't understand why it was popular with adults. I see. So it could be only in Japan, perhaps. Perhaps I think so, yeah. Interesting. 面白いですね。早速なんかこうなんか違うんだなって出てきたんですけれども、まずが associated っていう単語をね、スペルしておいてもらおうかなと思ったのと、あとはもう一個僕なんか何やったかな。忘れたわ。もう一個これスペル説明したいなって思ったんですけれども、ちょっと今パッて抜けちゃったので associated だけにしたいんですけれども、ディズニー、なんて言ったっけ ?It's associated with kids って言ったかな、ディズニーっていうものは、こう、kids と、関連付けられる。連想させられる。ディズニーと聞くと、キッズを連想するっていうようなニュアンスなんですけれども、イングランドでは、ショーンのね、そのイギリスとか欧米圏では、ディズニーって聞いたら、子供が見るものっていうイメージがすごい強いらしいんですよね。で、僕がそもそも、なんで、僕たちも子供の頃に見た作品とか、子供っていうワードがよく出がちなディズニーで、大人もすごく見れるような、なんで大人の間でも人気なんだろうかっていう質問をしたことによってこのクエスチョンに広がっていったんですけれども、イギリスでは大人はそんなに見ないみたいですね。ダブルチェックや。ダブルチェック。Double check. そう、ショーンが I have to double check って言ってたと思うんですけれども、このダブルチェックっていうのも動詞として使えるのでね、結構便利ですよ。Let me double check とか、I have to double check ぜひ使ってみてくださいね。ショーンが日本でよく、私ディズニー好き、ディズニーランド行きたいっていう人を聞いて、ショーンが、I have to double check ダブルチェックしたなあかんなと、25歳ぐらいの方は思ってたけれども、もしかしたらこの子12歳かもって、思うらしいんですけれども、実際聞いたら、28ですっていう、なんかこう、思ってるほどその幼少期に見るっていうよりも大人も見てるようなイメージが日本ではあるっていうことですよね。それがなんでかわかんないっていうのが、ショーンのそのポイントとして上がってきたんですけれども、なんでなんでしょうね。Can you guess why? Well, this is going to be my next question for you because this is a general feeling about most of the foreigners that live in Japan that I've spoken to. Like they can't understand the kind of obsession with Disney among adults. It's like, why are they still into Disney movies? Why do they want to go to Disneyland? And I have to say, I don't know. So do you have a reason why Japanese adults tend to be into Disney? I'm guessing I have two reasons for that. Sure. One is there is Disneyland. Right. In Tokyo. You have Disneyland in the UK? We have Disneyland in Paris. Paris, right? Yeah. So, in Japan, when we are kids or when we are young, or even we are grown up for dates or for anything, for wedding or anything, people tend to come up with the place where they can have fun. It's Disneyland. I see. It's the go-to destination for fun, I guess. Universal Studio Japan and Disneyland. That's why I think, from our childhood, it has a huge impact on our life or thinking. So that could be one of the reasons. Yeah, because Disneyland is in Japan, right? So yeah. And the other one should be... we Japanese people have noticed it's something even adults can watch. So in another word, perhaps foreign people might not notice it's something even adults can watch. And then I don't know the real reasons for that, but maybe there should be a lot of different cartoons in foreign countries, perhaps. But for us, Disney is something different. Because Japanese anime versus Disney. So very different styles, right? Yeah, style. But for Western people, perhaps they might be the same or similar. Yeah, I don't know. I guess
overseas, there's definitely a difference. Different. But I mean, for example, when we talk about Japanese animation, we call it anime. Like we exclusively use the word anime to talk about Japanese animation, and we use cartoons to talk about like American or Western style animation. But yeah, I mean, there are. Don't get me wrong. There are adults who go to the cinema to watch the Disney movies or whatever, but usually it's just that they go to the cinema, they watch the movie, and that's pretty much the end of it. Whereas what I found in Japan, with especially amongst my friends, my Japanese friends, is that they'll go to the cinema to watch a movie, they'll really enjoy it, and they'll keep talking about it, and then they'll buy all of the merchandise, and then they'll go and see it again. And I'm like, well, okay, calm down. It's that kind of next level of Disney that kind of surprised me when I first saw it. Then from that perspective, the marketing, Disney marketing should be working. I absolutely think so. Yeah, definitely. Yeah, especially in Japan. Yes. And Japanese people tend to love something similar to others. And we have a kind of groupism. I think so. Yeah. This girl has this teddy bear. Yeah, I want it. Yeah. And I want that one. I can definitely see that. Yeah. Oh, really? Yeah, I can definitely see that. Makes sense. Like this, the marketing could be one of the reasons. かな? Yeah, absolutely. Yeah. はい。皆さんはちなみになぜ日本でこんなに大人もディズニーが好きだと思われますか？僕なりの理由なんですけれども、一つはディズニーランドがあるっていうのがすごく大きいと思うんですよ。結構僕たちディズニーがあることが当たり前の国で育ってると思うんですけど、結構海外ってイギリスの場合だったらパリまで行かないといけないっていうね。ディズニーランドパリ、インパリ、パリ、東京ディズニーランドか、パリディズニーランドっていうの。Do you say that? Disneyland Paris. ディズニーランドパリスっていうのか。オーロラ姫の見てみたいね。僕も行ってみたいね。オーロラ姫のお城がなんかあるやつ。日本はシンデレラ城なんですけどね。I think it's the same in Paris too. No, Cinderella Castle. The castle, yeah. The castle is not from Cinderella. 知らんのに言わんとって。あれシンデレラ。知らんのに同じとか言わんとって。It's all the same. It's a castle. It's pink やろ? Is it pink one やろ? Is it pink? そうやね。オーロラ姫のところやあそこや、スリーピンビューティーやで。知ってる？何マクドナルドのマックシェイク飲んでんねん、今。ちょっと、何マックシェイク飲んでんのIt's just making me laugh. Sleeping Beauty, do you know? Sleeping Beauty, yeah. そう、that castle やね。Is that different? 違う、全然ちゃう。一緒ちゃうねん。そう、シンデレラ城なんて言わんとって。そう、ちゃうねん。とにかくあれはピンクやねんやんか。っていうね。そう、僕も行ってみたいなと思うんですけれども、あと香港とかね。僕、香港ディズニーも行ったよ。Oh. そう、香港。I didn't know that. Okay. そう、結構ね、あとチャイナ。の上海とかね、結構世界中にあるわけじゃないじゃないですか。だから僕たち恵まれてるんですよ。東京ディズニーランドがあるっていうのは。なのでちっちゃい時からどこか行くってだったらディズニーランド行こうとか、デートでもなんかディズニーに行くっていうのとか、家族で行くっていうのもディズニーランドが夢だったりっていう、なんかそういう環境で育ってるので、結構ディズニーイコールなんかすごい場所みたいなイメージがついてるっていうのが一つかなと。でもう一つは、もしかしたら僕たちはそのディズニーの良さっていうもの、大人も見るべき作品っていうものにもしかしたらいち早く気づいてるのかもしれないっていう独自の考えですけれども、特になんかこう日本のアニメと比べた時にやっぱり西洋の人たちが作ったアニメってちょっと感覚とかクリエイティビティさもちょっと違うと思うんですよね。そういう意味でなんか異質を放ってるんじゃないかっていう意味で日本人はこう見がちなんじゃないかっていうところと、あと最後はマーケティングですよね。ショーのお話も聞いてと思ったのが、すごく日本でのそのマーケティングの進出が上手なのかもしれませんよね。あの人が持ってるテディベア、Do you say that? テディベア？テディベア、yeah。テディベア欲しい、名前何やったっけね、モフコじゃなくて何やったっけあれなんて、ダフィ。Do you know? ダフィも知らんの？あかんな、ほんま。ダフィドック？ダフィドック？ダフィドック？ドック？ No, bear. What? なんでアヒルやねん。I'm gonna have to search this. What is Daffy Duck? Daffy Duck. 何ダッフィーダックって何？ Daffy Duck is, I think Warner Brothers maybe. ちょっとなんか調べてくれてるんですけれども、ダッフィーダック。誰やねんそれ。You don't know Daffy Duck? いや知ってるけど、ほんまにアヒルやんそれ。ディズニーやんねそれ。Is it Disney? I thought it was Warner Brothers. それ何やったっけ？なんか見たことあんねんけど、皆さん調べてみてください。You know Bugs Bunny, right? Bugs Bunny?
うさぎちゃんね。 Yeah, Rabbit yeah, yeah. うんうん。 Same company. That's あれはディズニーじゃないか。yeah, Warner Brothers. ダッフィーって日本語で調べてみて。 How do you spell it? わからん。DUFFY No, I mean the Japanese spelling. ダッフィー。 Da- カタカナでダツフィー、ダッフィー。そう、ショーンがね、すごい黒いカラスみたいなの今出してきたんですけれども、違うよ。女の子が大好きなダッフィー。ショーンしといた方がいいよ。いつかで、見た ?Did you see it? Duffy the Disney bear. そう、ディズニーベア。 Duffy the Disney bear is a Disney park stuffed bear that can be found in Tokyo So, Disney so. Resort, Hong Kong, So. Disneyland Paris, Shanghai. Oh, yeah, I have never seen this bear before. Did you see the image? Yeah. It's so cute. Duffy. Girls love it. So you can present. I'll remember that, yeah. そう。覚えとった方がいいよ。日本の女の子をね。Duffy is Duffy. ほら、真剣になってきたで。デートの時に、何なんでそう、ショーンが食いついておりますね。He's so interested now. 多分ね、なんかあげるつもりなのかもしれませんね。っていう、今ちょっと楽しいお話を入れましたけれども、ダッフィーとかね、そう日本ではダッフィー持ってるから私も欲しいとかっていうそんな感じでねこうみんなが持ってるから私も欲しいっていうなんかそのマーケティングをうまくね言ってるんじゃないかなとも思ったんですけれども次聞きたいのが Best 3 works of Disney Top 3 ディズニーで好きなさトップ3って何Well, Lion King, I think. Lion King would be at the top, maybe. Toy Story? トイストーリー大好き Toy Story, I think, maybe at the top as well. Andy and I, same age. Oh, really? そう、僕とアンディ同い年やねんっていうな。あれね、すごい上手、うまいことできてるんですけど、アンディが、例えば8歳の時、僕も8歳なんですよね。で、その数年後、4年後とかに2が出たら、4年年取ってるっていう設定なんで、僕も同い年やったんで、もう、アンディ大好き。聞いてるアンディ。ほんまにアンディとね、一緒に育ってきたようなもんなんですけども、ショーンがなんかすごい、serious なんですけど What are you looking for? 何を探してるの I'm looking at all of the Disney movies because there's so many. I'm trying to see which ones that I actually really like. So yeah, Lion King, Toy Story, and The Nightmare Before Christmas. That's a Disney movie. I didn't realize that's Disney. That's Really? ブギーやろ Yeah. Okay, there we go. Yeah, so that's my. それ Yeah, I didn't know that was Disney. なるほど。 Apparently so. ライオンキング1番Oh no, Nightmare Before Christmas maybe number one. ナンバーワン、Yeah. ナイトメアビフォークリスマスやったかなあれが1番2番ライオンキング、3がトイストーリーっていうことですね、すごく僕何でも知ってるよ I know everything 全部知ってる I know. I've got Wikipedia open here to check, but I don't need it. I can just ask you. そうやろ、Right. ブギーやろ Yeah. 悪いやつ白いやつキングダムハーツ知ってる Do you know Kingdom Hearts? I do know Kingdom Hearts. Yeah. You love it? No. もうなんでなのそう実はですねショーンはディズニーがそんなに好きじゃないらしいんですよごめんなさい、いやディズニーファンの方いらっしゃったらこれをねちょっと後ほどね語っていきたいなと思うんですけれどもここでちょっと皆さんにお知らせがあるんですけれども僕たちですねこれからなんと週に2回エピソードを更新することになりました、パチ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 その理由としましてやっぱりもっと更新してほしいっていうお声もやっぱりあったり一つのエピソードがやっぱ長くなっちゃうと思うんですよね1時間これを全部そのままやるよりも2つにね同じように収録はしていくんですけれどもそのエピソードを2つに分けた方が皆さんも聞きやすかったりとかあとは更新頻度が多い方がね楽しいとか、1週間待つ時間がなくなるかなと思いましたのでそういう形にしたいなと思ってます、なのでそのパート2の方でショーンはなぜディズニーがあまり好きじゃないのかっていうお話をねしていきたいなと思うんですけれどもその前にここはポジティブでやりたいから、anything else you want to talk about? Something positive about Disney? I think I've touched on all the positive things. You know, I agree with most of the stuff that you said about having that Disney has like a positive message for kids and that kind of thing. You know, teaches kids important life lessons. I mean, yeah, it is. It's a fun thing, right? Don't get me wrong. Just because people like Disney doesn't mean that
I think badly of them. No. It's just that for me, I associate Disney with my childhood, that kind of innocence, right? So And also, the Disney, it's so popular because of Disney songs. That Disney helps too. songs, yeah, absolutely, yeah. そう、やっぱりディズニーランド、間違えた、ディズニーがね、人気な理由って、ディズニーソングもやっぱ人気やからっていうのもあると思うんですけど、What is your favorite? Do you mean the song in the cartoon or the songs that go with the movies? Like, as in, Elton John did songs for Lion King, or do you mean songs in the... in the movie. I quite like, again, I keep going to Lion King, but it's the one that sticks in my mind the most. Can't Wait to Be King. Can you sing? Yeah. ってやつね。Yeah, that one. じゃあ帰ります。大好き、あれも好き。あと、白生だったね。Hakuna Matata, yeah, そ that's a う、good one. ネイトがすごい歌唱力で YouTube で歌ったやつですね。yes. とかね、やっぱディズニーはそういう歌もやっぱいいとか、あとは作品にメッセージ性があるとか、あとは特に日本ではそのディズニーランドの影響とか、やっぱグッズがあるとかっていうのがね、もしかしたらその人気な理由なのかもしれませんよね。でも僕的にディズニーにお願いしたいのが、もっともっとやっぱ多様性を言ってるのであれば、もっといろんなキャラクターとかをもっと出してほしいなと思うんですよね。例えば、African Americans character. Yeah. So, it took so much time to have a character like that. So, and also anything else, like, I think there is another group of people who are not described as a character in Disney movies. So I want them to have, cultural diversity. Yeah. real cultural diversity in their works. We can talk about it in a part 2 session. Sure, yeah. っていうパート2でもね話していけたらなと思うんですけれども、もっともっとその本当の多様性っていうものを作品として出すことっていうのは必要なんじゃないかなと思うんですよね。やっぱり何かしら白人だったりとか、あとは何ですか、黒人の方、アフリカ系アメリカ人がお姫様になったのはだいぶ時間が経ってから、つい最近だったりとか、いまだに肌の色は白じゃないとダメっていう、最近アリエルかなんかの実写版かなんかで黒人かなんかになった時にすごくね賛否両論もあって、確かに肌の色までそこまで変える必要もそもそもあるのかっていうところも確かに賛同はできるんですけれども、結構やっぱ時間はかかりましたよね。他にもやっぱり例えば LGBT の人はキャラクターで出たことないですよね、多分ね。だったりとか、いろいろともっともっと出すべきところはあるんじゃないかなっていうのもあると同時に、やっぱりディズニーのその優しさっていうのは僕もすごく好きなので、一旦ここでちょっとねパート1は締めくくらせていただきたいなと思うんですが、皆さん今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。ショーンがねどんどん上手になってきてるんですけれども皆さんはなぜディズニーが日本でこんなに人気だと思いますか。ぜひぜひインスタグラム台本なし英会話レッスンであったり、ツイッターハッシュタグ台本なし英会話レッスンをつけてシェアをしていただきたいなと思います。僕は本当にディズニーが大好きでね、このディズニーの良さっていうのをこれからも広げていけたらなと思いますので、一緒にディズニートークを楽しんでいただけたらなと思います。僕は英語のソータという名前でインスタグラムストーリー毎日更新してます。ツイッターも勉強法だったりとか英会話フレーズ更新してます。 YouTube も土曜、夜7時に更新しておりますのでぜひ見てください。ショーンはショーン・ブラッドリー数字っていう何ですかこれ定番になってきてる。1986。こっちの方が逆に覚えてくれんで。Yeah. This way is so effective. 逆に数字って言ってってなった時に、そうショーンが1986っていう方が皆さん多分聞いてくれはると思うから、そう概要欄からねぜひ見て飛んでいただければなと思います。はい、この後またパート2ね、おそらく水曜日にアップされる形になると思うんですけれども、まだまだディズニートークは続きますので、そちらも楽しみにしていてください。ではまた皆さん次回のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。